Геменце тонавтнема кудосо зярыя шкань перть важоди робототехникань кужо. Иеде иес тей эсь содамочист кастомо сакшныть сех ёроков эйкакштне. Урокто мейле сисемеце классонь тонавтницятне теить мезть-бути од ды домкасто тень лангсо арсить. Мартост свал Иван Кулавский. Од тонавтыцясь важоди тесэ ансяк ниле иеть, ды те шканть перть кенерсь теемс покш эскелькс икеле вечкевикс важодемань тевсэнзэ. Робототехникась максы эйкакштненень пек ламо. Во-первых, сон максы эйкакштненень знаният, кода роботамс кедьсэ. То есть, кода роботамс отверткасо, кода роботамс ключсо. Эйкакштне содыть, что если тон лишнее аламодо крутят, мезеяк ды янгави. Также эйкакштне содыть, что мезеяк просто так а тееви, труд максомс. Те важодеманть коряс Иван Кулавский максы ламо содамочить. Чачсь-кассь эрзянь цёрась Покш Березникбуень Шугурова велесэ. Весеме ёндо пек вечкелизе физиканть ды информатиканть. Прядызе тонавтнеманзо сиянь медаль марто. Седе тов тонавтнесь Евсевьев лемсэ МГПИ-сэ. Ней важодемадо башка сёрмады диссертация, кона сюлмазь роботонь тееманть марто. Эйкакштне кунсолыть Иван Владимировичень ды мельспаросо невтить сень, мезенть лангсо важодить. Я в робототехнике, на самом деле, уже третий год. Я не только азы, но и более средние уровни, более тяжелые могу. Разбираюсь в робототехнике. Это я приступил к новому проекту. Это парный проект с моим другом. Робот для кегель-ринга. Это новое, это интересно. Проблема пока, может быть, заключается в том, что недостаточно материала для того, чтобы дети работали. Вот то, что было в начале по НПО куплено, пока на этом работаем, но дети увлечены, это самое главное. И участвуем в конкурсах. Достаточно интересное направление, но будем над ним работать. Весе бажить невтемс содамочист наукань ды техникань эрьва кодат пелькстамотнесэ роботонь тееманть коряс. Теде башка тонавтыцяст вети программированиянь кужо. Минь играт создаем, GameMaker программа ули, вот эсенек создаем играт, телефонс играть не истят, компьютерс, если, то есть бродилкат, вот, допустим, якамкат, мезть, и, конечно, интересно, сакшныть, но, понятное дело, тейтерькатне васня якасть, мейле аламодо тейтерькатне лоткасть якамодо, ну, потому что сёрмадомс, кропотливый тевесь, но все равно, кавто тейтерькам все равно якить. Тонавтницятне свал тевсэть ды апак лотксе анокстыть од важодемат техникань эрьва кодат невтематнес. Ансяк сонськак Иван Кулавский а ашти ве таркасо. Седе тов сон бажи лисемс тонавтыцятнень ютксо покш пелькстамос, невтемс весе важодеманзо ды молемс ансяк покш изнямос. Александр Данильчев, Максим Спиридонов. Кулят.